Hai guys, kembali lagi channel Fiona karena aku akan membuat slime. Kan aku udah janji akan membuat slime. Bahan-bahannya ialah lem kertas, parfum apa aja boleh, lem body apa aja boleh. Ini mahal ya guys, 250. Lem fox putih murah kok itu tadi. Air biasa, wadah. Terus aku ngambil gini aja. Pengirat kuping buat ngaduk sama tisu. Pertama-tama kita akan memasukkan lem pada masukkan ini, aku baru beli ya guys. Putar kan untuk ulangnya nggak bisa pantasan ya, aku buat itu cuma dikit banget ya guys, dan nggak ngabisin baterai. Soalnya baterai itu 15%, 25% kayaknya. Ini ya guys, kita akan masukkan dia. Kita akan memasukkan sedikit aja ya guys, sekitar segini aja ya guys. Itu rata-ratakan. Ada pengirat kuping, kita akan aduk-aduk dulu. Kita tambahkan ini dia info. Warna putih ya guys, nggak bisa nggak jadi kalau info yang keras, yang nggak terlalu keras baru ya kayak gini. Guys, aduk-aduk sampai merata. Kita masukkan lagi lem kertas, banyak pulin ya guys, agak-agak biar setengah segini guys. Ada parfum, aku gak tahu juga ya hasilnya hari itu. Aku bisa sih, aku lupa soalnya udah lama. Dia kayak gini ya guys, aduk-aduk terus sampai menggumpal. Jadi ya guys, aku tutupkan dulu ini lempoknya, makan emodi ini 250. Ini kayaknya ada yang bolong deh guys, partnya baru beli dah bolong. Ini aja pakai penutup bolongnya ya guys. Itu kita masukkan sekarang sedikit ya, jangan banyak-banyak ya guys, paling 5 tetes ya guys bodinya. Yang terakhir ialah air baru, ini dia aku tek warnanya. Kita masukkan berapa tetes,
Oh my god, banyak tetes aku masukin ya. Aku gak tahu juga hasilnya jadi apa enggak ya. Udah mau menggumpal, masukin lagi terus. Jangan banyak-banyak ya guys, nanti nggak bisa dimainin. Kalian bisa cari di rumahku di Bali kalau kalian pengen bikin. Kalau nggak jelas hasilnya sorry ya guys, kalau nggak jadi juga. Pasukannya pas dicair kutek kayaknya 5 tetes ya guys. Aku juga terima kasih banget kepada Rita. Taruh sini aja guys. Kuteknya jatuh ke tanganku karena kayak gini. Ya mau gumpal ya guys. Ini guys mau apa? Udah aduk terus. Ini mau gumpal guys. Ternyata mudah banget bahannya dicari ya guys. Boleh juga pakai gaun ya guys. Masih cair ya guys, aku pakai tangan aja ngaduknya biar lebih cepat. Udah mau jadi dah, udah jadi guys. Ternyata mudah banget ya guys cari bahannya itu. Golong ya guys. Nanti ya guys. Kami itu murah banget ya guys, dulu 4 ribuan gitu ya potik ya guys. Aku pesan sama temanku adalah Tara Toro. Enggak kok Tara, aku cuma bercanda. Ibunya adalah jualannya potik, aku makan bersihkan. Bentar banget ya guys. Kan mudah, aku akan membuat lebih banyak nih. Lihat ya guys. Dulu guys. Pantesan bolong guys. Pakai YouTube ya guys. Ini aja guys, ini Mars aku akan pakai.
yang tadi aja kocok-kocok sampai menggumpal ya guys. Aku akan lupa. Kalau mau pesan jangan lupa komentar ya di Bali ini. Tapi aku nggak bisa kalau rumah anda jauh. Aku nggak bisa ngantar, cuma anda aja beli di gini ya. Tapi nggak apa-apa kan, anda bawa gini aja tempatnya, soalnya aku punya tempat buat ini aja. Ini India. Oh ya, baru aku ingat belum jadi. Aku langsung nggak cek. Kayak tadi ya bahannya guys. Kalian tahu kan tadi guys? Tadi nih aku akan memasukkan lebih banyak. Cuma sedikit aja ya, ini sisanya itu buat aku bikin slime yang kecil aja. Ini puluh ya guys, sumpah. Aduk sampai kelihatan. Tambahkan gini dia emoji. Banyakan ya guys emoji, nggak apa-apa guys. Bisa beli lagi guys, cuma murah banget. Mau apa boleh, emoji apa boleh, yang penting ada lem putih. Kalau itu nggak bisa jadi. Habis itu masukkan, sebenarnya ini gom ya guys, 60 ml. Pokoknya ini kan gomnya dikit, misalnya punya putih kan full. Dulu kan nggak terlalu banyak tetes ya. Jangan lupa like dan subscribe ya. Udah mau jadi nih guys. Sebentar dulu coba. Oh my god, jadi beneran guys. Di situ yang tadi kita buat. Lupa like dan subscribe.